Erita ryange ni Karo Martins, rabaza mukere Kinanda, mama yao. Kukoretera amigizo gandi kutura mu lidara rya Bukisivi. Hango homukere ni Freda. Kukoreteranga amigizo kurondekana n'ibyokurya byitu byari byaha madiku ga hambere hara ndio, madiku ga mazyambere. Abandu badekanga ibyokurya byabo mu nzira ki? Na diku rya karono kukoretera ibyokurya kuri ubuchima bw'ekerogori, irigaraba n'umutere. Kurakumanya kuri ibindu byenibi byarombwa, ma kukumanya ubwabukanyi buveho kuri byarombwa amadiku g'amazyambere na kuri kubiromba amadiku gano. Ma kumanya kukumanya ikibuni kijiranga kwirane mu madiku gari g'amazyambere, korombe ibyokurya byitu kuri byarombwa amadiku gene ago. Sande muno, hambana n'ukuni rwa kuzizagila mu rugendo rukwigizana irideka ryari rimukana ono mundu mukali omurogori. Sande rigari Maragoli Fans Group. Karibu. Bana ba ndimi, yeye, bana ba ndimi. Bana ba ndimi batebanga mwikali ya kerobega ki. Bana ba ndimi, yeye, bana ba ndimi. Bana ba ndimi batebanga mwikali ya kero. Igitezo, inzara yakwita, none byakanyama, usesanga nubonga, nze, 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 nze kuniza. Mama, mbezi mbende nze kuniza. Mama, mbezi mbende nze kuniza. Nze, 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 nze kumiza. Nze, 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 nze kumiza. Yabure gitezo, nani inzara yakwita, noro lyakanama, usezanga nobonga. Nze, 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 nze kumiza. Nze, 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 nze kumiza. Mama, mbezi mbende nze kumiza. Mama, mbezi mbende nze kumiza. Nze, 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 nze kumiza. Nze, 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 nze kumiza. Yabure gitezo, ngani inzara yakwita, noro lyakanama, usezanga nubonga. Nze, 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 nze kumiza. Nze, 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 nze kumiza. Bana ba ndimi, yeye, bana ba ndimi. Bana ba ndimi batebanga mwikali ya kerobega ki. Nembeta zimbega nindi zimbega ndolanga bana ba mulongoli balanda munonono. Nengenda mbibala lugano na lugano manyola balongoli balanda munonono. Nohenza America, Dubai, Saudi Arabia nende Bongereza. Kieza ike ndenanga gusuganya muri garaba. Akasuganya muri garaba, monyora jakaba rigari zinguza. Zinguza ja bandu batumikira, kali abageni batumikiriku, abaturi hari batumikiriku, tuna bene gutumikira. Kieza ike ndenanga gusuganya muza kadi kidogo. Mutere. Mutere da migaraba. Migaraba. Guta mutere. Waguta mutere. Kenya kanji muri garaba. Muri garaba. Ate nakodeke. Ebyokurya bigari. Katange kubanga sasa. Ngaga. Nanguruga, za bandu bakare barugiranga obukima bw'oburuguru. Kali bukima bwosi, kali onyara kurugiramu, kali buri boso, orugiremu. Obwo borogori, orugiremu. Bakare ntare benanga enanguruga, enanguruga era ya nombanga obukima bw'obushu. Sive kuri gikuru rugireko nekifuria okorekane dawe. Enanguruga eyo warombanga, kali onyara kuruga za ndi mokunekere, nwakaromba samu. Mokuneke obukima bwene obwo, motenke ku mashiga. Nobe n'abageni okaraza, noturiza muno, noha abageni baragira. Bakunekanga kendi. Bakunekanga nende bakuli. N'oruju. N'oruju. Bakunekera oruju. Oruju rw'enyingo, kare enyara kuba yadika, nokonga oruju rura. Oruju rurwa. Ano enyingo yendeka, enyingo kandi. Abarongi balanga orubago. Rubago. Rubago. Bakunekeranga rubago. Na zizindi, nedekanga kindi omutere, bagiranganga mu logori, enanguza. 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 Sasa zizindi, zadekanga zinguza zia kienyeji, zia kuranganga embadikira, ndi baranganga zimbadikira. Hano ekigangurwa. Kigangurwa, babuguranga, babugura ndu. Amatu. Batezamu omunyu dawe. Ligaraba irindi kutamu omunyu dawe, kurabika muno ndinanga. Kuri gutamu maguta dawe. Ma ligaraba lieneri, basuganyangamu kali kitiezo, zimboga, ma bakibanya, ma bakuneka. Kukuneka ni litu, noho litu liburaho babikanga amatu gezi nzoga. Babikanga isi, eligaraba. Bakabika isi mi eligaraba, obike isi iranda rwena, obikemo amazi, gatanga isi. Mosodi, mobike mu ligaraba, nosodiza ku kajungu. Embika mu ligaraba, nosodiza ku kajungu. Yaka, wakamara ryosi, obugura yino okora, mofunike iguru. Moreke lishi kabisa. Yagashia, mabihuri, bukima buhi, baraja. Okangaka, bika ku mashiga, iligaraba. Iligaraba. Bana batumikire. Bana batumikire. Kali ninze mwene inzara zakwita. Bekera. Kakale liti lyota. Linda. Yo, mwika gubuli gutura. Mwika gubuli gutura. Kagaraba twakoraga ndino, mwika gubura gutura. Kalomba omulinzi gw'omusingi gwawe. Yange wandabika. Nanzariki buchima. Elanji iduchi bana baragire. Ehe, nzaki. Bena kwadeka ndi. Makudaha amazi guta munanguga. Bena korore ndi nanga zihuzi zinizishe. Nobuchima bwaze budinanga. Zebuhezaga. Obuchima borogori. Kwadeka ndi. Mwaburanga borogori. Kwaburanga ngo borogori. Wakwasiera kurugeno. Oh. Kwaburanga ngo borogori. Mwaburanga borogori da. Ambere. Noboro. Nomwogo. Bwo borogori. Bwo kwaranga oborogori. Na burabu bw'amadumu ebu bw'abasongo, no? Burabu bura ndinanga, kwaborora sana da. Bwarahomba. Amobali takutabagera. Obuchima bwaze bo ndinanga gena nduge obuchima borogori. Obuchima borogori kwaruganga gutanga gukora ndi? Makorora. Mazi gatanga gashia kabisa. Magukuneke. Zidaika kidogo. Kandi gukunure, kandi kujukanye. Bana bandimi, yeye, bana bandimi. Bana bandimi, batebanga mwikari ya gero begaki. Nembeta zimbega nindi zimbega ndolanga bana ba mulongoli, balanda munonono. Nengenda mbibala lugano na lugano, manyola balongoli, balanda munonono. Nohenza America, Dubai, Saudi Arabia nende Bongereza, New Zealand kali mu Gulf, paka Qatar nende Afghanistani. Bana bitu babe nandi Lugari, Migori, Mombasa, Kitale, Bungoma, Uganda, Tanzania. Bana bitu babe nandi Lugari, Migori, Mombasa, Kitale, Bungoma, Uganda, Tanzania. Nikutaba manya kulagotiza history y'Umulugoli. Nikutaba manya kula. Tuma twange twagashia. Nena nziholi. Abana bange bena abaragire. Kumukera uyu ndi nakaromba. Nena nziholi sasa. Konore giekona. Nkogota. Nandulize ligaraba lyaili kumashiga. Abana bakaza lunch, ndora mbagabole baragire. Ndora kuri lyakusha. Obembora hi bana bange misunda shimbe kuragire. Zinguza zietu zibe chidhari, buchima bube chidhari. Ambi kuragire. Bana babe na bisabi. Gendi bwa. Bana bandimi, yeye, bana bandimi. Bana bandimi, batebanga mwikari ya gero begaki. Nembenda zimbega nindi zimbega ndolanga bana ba Mulongoli, balanda munonono. Nengenda mbibala lugano na lugano, manyola balongoli, balanda munonono. Nohenza America, Dubai. Kora bageni hano, muna nabeze karo, kura mukana wange na bazazi bange. Bageni baduki hano kwa karabu buchima bwoboro baba na magaraba n'imito. Bena kuragiri. Munda mwabuze bugase. Mulima na Yesu Kristo ndero. Amen. Sana. Sana. Ikarahara. Kuya boza benecho. Bwa. Mobile. Oh, kebebira sawa sawa. Akebere numba. Nabwana. Nzana, nzinola basi. Karulamu. Leka, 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 leka. Mulandi. Buchima bwakusha. Omundu wakorombiri bosi iyi yakusha. Natunguza zana yakuyoro tongese. Utunguza kandi kachere kanulire. Mago, mago, mago. Akagaraba kaduki mbura. Leka, leka, leka. Leka, leka. Mago, mago. Sawa. Ena nzira nyiri sandi za dinenene ku abakere bakuza, nibahambana nukunyi bakwigiza lideka lyitu lya kwadeka kare, nibikuria bya kwadeka kare, na kandi zi sandi zimukere, mama Musimbi, yakukwingiriza hango hehe, nakuhubwira ngu kutumikira hango hehe nokukora emirinzi ja kwakakora karunu. Mama uyu ni ligutu lyabakere lyakabako kumiga mitambi, na akukwingiriza hango hehe yakukora emirinzi jitu josi. Lita liye ni wa? Ni Freda Musimbi Kefa. Ni Freda Musimbi Kefa. Na ligaraba lyakorombwa hano. Na Janet Karanja. Janet Karanja yari mukana okurunga ligaraba. Na kuba nu okusunda zingu. Bano yakusunda zingu nahenza mazi gatafwa mu kibanji dare. Nibo mutume jumbe nanagura bamubona sunda zingu nasunda lita lilyo bwaha. Catherine Chagala. Catherine Chagala. Chagala. Makandi kwari n'umusakuru, yani mundu akizukana nareta hano bukeno. Gaiza kugwa kuri garaba lyetu mama. Musakuru arangwa bwaha. Edward. Edward. Msori. Msori jana. Kandi hagati yitu nikuba numusakuru mwene muzilu kabisa, yakomba ijumbi kandi indi namenena. Bamuranganga Irabaza. Inzi mwene bananga mukere Kinanda. Mukali Masingira, Karomati. Reka ndemage. Hapo! Nasikia kweli. Bana ba Ndimi, yeye, bana ba Ndimi. Bana ba Ndimi batebanga mwikari ya gero begaki. Nembeta zimbega nindi zimbega ndolanga bana ba mulongoli balanda munonono. Nengenda mbibala lugano na lugano manyola balongoli balanda munonono. Nohenza America, Dubai, Saudi Arabia ninde Bongereza, New Zealand kali mu Gulf, paka Qatar ninde Afghanistani. Bana bitu babe nandi Lugari, Migori, Mombasa, Kitale, Bungoma, Uganda, Tanzania. Bana bitu babe nandi Lugari, Migori, Mombasa, Kitale, Bungoma, Uganda, Tanzania.